Tallinna Kalevi peatreener Aivar Anniste. Täna 1-1 viik. Kuidas mänguga ise rahule jääd? Võib rahule jääda. No. Natuke jääb ikkagi see kripeldama, et me tegelikult ikka juhtisime juba ja ei olnud enam palju lõpuni minna. Aga mõnes mõttes aus tulemus ja lõppkokkuvõttes, kui enne mängu oleks Paidega viiki pakutud, oleks ilmselt selle vastu võtnud. Aga avapoolajal, kui me hakkame nüüd mängus minema minutite kaupa, siis Ševjakovil, mis tal juhtus, miks ta välja võeti? No, ta sai nii kõva puuka või löögi lihasesse, et ta ei saanud lihtsalt jalgi kandnud enam, et pidime välja võtma, et kahju. Ta ise väga tahtis oli näha, et aga kui jalgi ei kanna, siis ei saa mängida. Aga mis praegu ennustus on, oskate öelda, kas seal võib olla ka pikem probleem või pigem mitte? Ei usu, ma arvan, et see on tavaline puukas, see on mingi nädala paariga on kindlasti täitsa korras juba. Aga tema asemele tuli Kiivit, kes teisel poolajal võeti välja, kas see oli ka samamoodi vigastusega seotud või lihtsalt taktikaline lüke? See oli taktikaline lüke. Me pidime mingi otsuse tegema ja kõik mehed on valmis meeskonna nimel tegema selle, et sisse välja vahetus ei ole midagi esmakordset ja ma ei usu, et keegi selle peale solub. Aga millise lähenemisega te üldse mängule tulite täna? No ma arvan, et igaüks, kes vaatas, sai aru, et me anname initsiatiivi ära ja kaitseme meeskonnana kompaktselt ja proovime kontratega nõelata, et see on meie ainuke võimalus, sest kui me lähme nendega oovi jalgat mängima, siis meil ei ole varianti. Aga lõpus tõite Lauriga sisse, läksite viie kaitse peale, kui palju te trennis harjutate seda? Austades pole üldse harjutanud. See oli ka taktikaline lükke eeldusel, et me oleme eduseisus, nad hakkavad lõpus, kuna aega on vähe, hakkavad lihtsalt pikkasid kasti laduma, et meil oleks seal rohkem jõudu. Et plus, et ka äärekaitsjad saaksid rohkem lähemal kindlustusi, aga kahjuks löödi kohe ära. Aga nüüd järgmine mäng Floraga. Kui palju te mõtlete selle peale, et nagu enesekindluse poolest, kui te nüüd olete tabeli selle kolmandal kohal, siis kui palju kindlam on minna Flora vastu mängima? See tabeli koht ei määra midagi, aga me loodame, et meid väsitatakse korralikult rumeenlaste poolt ja me lähme kindlasti seda mängu võitma nagu igat teistki mängu. Aga seal on teatud kindlad asjad, mis me peame ära tegema, kui me need ei tee, siis mul ei ole varianti. Selge, aga kuidas praegu Ragnar Klavani ja Aleksandr Šapovalovi tegutsemisega rahule jääd, et kas on täpselt see, mida ootasite või ootaks pisut enam? No, pigem võib ikka rahul olla, kindlasti. Et Ragnar ju Eestis igale satsile oleks tugevdus, et seal ei ole küsimustki tema kvaliteedis. Ja Šapovalov kahest mängust kaks värava söötu, arvestades, et me ei löö üle liia palju väravaid, et see ei ole paha. Aga kindlasti ta on võimeline enamaks ka veel. Täna jälle võib öelda positiivne tulemus võõrsil. Kas sa oskad äkki spekuleerida, et miks teil võõrsil nii palju paremini läheb kui kodus? Ei oska ja ma arvan, et seal ei olegi mingit kindlat põhjust ega mingit valemit, miks see nii on olnud ja läinud, et see lihtsalt on nii. Selge, aga aitäh ja edu!